Atreyu e Artas eban esnavesau de baldes os monts d'Argento, o desierto das esperanzas tres batitas y as selvas de Beire d'Erivo. Asinas que ya solo les mancaba una posibilidad, trobar a la vieya Morla, o ser más saputo do reino de fantasía que viviba en a montaña de Concha, en o medio das terribles pauls da tristura. Grandizo misterio enzarraban aqueras pauls, o que entraba en ellas pinganeteaba con que una profunda tristura arramplase con él. Y si isto ocurriba, se enfongaba china-chana en as augas do Tremedal. Te lleves portando muy bien, Artax. Contina. Imos, Artax. ¿Qué te pasa? Imos. Se buen mocé. Imos, hombre. ¿Qué te pasa? Ya lo sé. Y es muy pesado este terreno, Tatú. Y te cuesta. ¡Artas! ¡Te estés enfongando! ¡Sal de ahí! ¡La tristura! ¡Cal que continuemos! ¡Imos! ¡Arta! ¡Cal que luites contra a tristura! Artax, por favor, no deixes que a tristura da Paul te plene el corazón. Yo te ampararé, no dejaré que te enfogues. Soy aquí. Y eso mi amigo. Te quiero. ¡Artax! Caballo cerrino, cal que te muevas o te enfogarás todo. Muévete, por favor. Yo no reblo, ¿lo villes? No rebles tú. ¡Artax! ¡Por favor!